Поэзию крымских ханов, для меня это было откровение. Настолько впечатлительно изысканная манера письма. Даже в переводе, не зная ли самого это, оригинала, и то это, этот изыск и утонченность. Ханская поэзия, там она, она так разно, она, как говорят же, как жемчуг нанизана во всю эту культуру стиха и поэзии Востока. Крымского ханства, поэзия ханского периода, она дополняет и обогащает все, что написано в Средневековье и позже. Мне бы хотелось это, знаете, драгоценный, как драгоценный камень в оправе. Вот так вот, чтобы эта книга такая получилась. И поэтому вечное вот это стремление к совершенству, оно должно быть у художника, желание сделать, найти более яркий, выразительный язык. Bu kitapqa menim şiiriyetnen bağlı, umumen bizim edebiyatımıznen bağlı bir taqım maqalelerim kirdi. Edebiy tenqidiy maqaleler. Ondan kelip çıqtı kitapnıñ adı. Bundan ğayrı, kitapqa menim soñki vaqıtlarda yazğan ikâyelerim kirdi. İkâyelerniñ mevzuları esasen bizim halqımıznıñ bugünki bugünki ömürinen bağlı. Daa da başqa ikâyelerde de, ebet, ömürimiznen bağlı, ömürdeki ciddiy problemalarnen bağlı ikâyeler bar anda. Olarda men, işte, o adamlarnıñ tabiatların, areketlerin, dünyabaqışların açmağa istedim, açtım. İkâyelerden ğayrı anda yumoristik ikâyeler bar. O ikâyelerni lâqayt oquğan adam olmaz. Menimce, oqumaq kerek onıñ içün. Oquğan adam, menimce, böyle bir keyfnen oqusa, büyük fayda körecek ondan. Жизнь трудна. Человек часто устает жить. Что значит гуманизировать землю? Это значит преодолеть боль и страдания. Это значит познавать без границ. Это значит любить действительность, которую ты сам создаешь. Любовь везде, любовь во всем. У любви глаза седой печали, потому что жизнь печальна и потрясающа, когда есть любовь. Babam keçingen soñ şiir yazdım, çünki onı yazğan soñ yengillik duydım. E soñ ondan soñ yazıp başladım. Babam şiirler seve edi, muzıkanı seve edi, yırlarnı seve edi. E bizge de aşladı. Eyecanlansam ya da yahşı bir şeyden eyecanlansam, quvansam, ya da bir şeyge efkârlansam, a o vaqıt, a o tüşüncelerim maña raatlıq bermey. Ana o yazam, soñ maña yengillik ola. Bu ümütlerim. Çünki men ümüt besleyim, halqımız inşallah serbest olur.